mamma mia che passione guarda guarda che belli mamma mia mamma mia è fatto bravo ma non ce la facevo più ma va tu e lei questo ragazzo stiamo insieme da quasi due anni questo ragazzo ha trovato il coraggio di dirte la verità in faccia ok la verità è che non si può più continuare basta ma ben venga ben venga per tutti e due è una cosa buona per tutti e due è una cosa buona per tutti e tu non perdi tempo tu non perdi tempo no io non perdo tempo non perdi altro si dimmi tutto quello che vuoi non hai perso niente dimmi tutto quello che vuoi va bene va bene Anna io ci sto mettendo la faccia io subirò tutte le conseguenze che vuoi tutte io sto dire tutte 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 sono pronto sono pronto mi fregna niente guarda che falso che sei sono pronto guarda che falso che sei va bene lo sai che con me sono sguardo come vuoi come quello che vuoi come quello che vuoi tu questo sguardo con me non raggia ma nessuno sguardo nessuno sguardo che faccio è inutile che fai questa faccia convinta questa faccia convinta puoi convincere gli altri che non ti conoscono non me sono due anni che vedo sta faccia di cazzo faccia di me scusate mi è caduta la corona grazie a tutti grazie a tutti